Lahenlo alang sut kedon atum. Hi guys, welcome to my YouTube channel, Kaipholangso Vlogs. Pini nangtum aphan kevanpi video abangke lalo don atum. Pini abangke langsun lang ami po. Langsun men pumyong te? Oh, Risomar Langso. Oh, langsun le kelang ami pulo. Non abangke dambom le jo arleng do. Apar first time lo kedamji non. Lasi punang lang non bomon. Lasi don atum, non abangke dambom le jo nelitum. Lele lang. Non kedamji ke lapulo jo. Hula. Hala inglong theklonglo mate di. Laso inglong hapu an lang kedamji. Lasi non abang apor mane apor abang arni samlo jo. 5 elo, lasi non abang kedam itong. Lasi lahenlo aroi ke, lahenlo aroi ke laso langsun lo don atum, non nelitum lang damji. La tovar studing lo kedamji. Neli abang aphi si si dokoklo. Lasi non dambomlo. Lasi lele lang. Hiloi hoi pusi hatum nangthanlo, sitame ko-an tong hilo ne, non palepo, ko-an tong lang mene, hadak lerok si nanglitum la theklongpo, lapen langdam rapet lang neli ta theklongle pen la, langdam rapet lang nang don atum, nanglitum ta nanglang non. Lapen neli channel jongsi nanglitum akimi lang pate like, comment, share, subscribe non don atum. Pader de pen pen support non Kaipholangso Vlogs channel aphan tame. La-an si non ne bang jilang aphan sami nanglitum aphan kaprek kaprek vlogs nangtum aphan vanpi bompo. Lasi tangte punang lang nangthu bomon de. Mate ajagat amen abangke pulo ho Dolamara si purilo, Dolamara Sarbi Kro arong si laso langsun kedo. Lasi chethan ke langme vik vik, langme o pu, sitame non pale dampo, ko-an tong langme ne. Lalo, lasi arong ajagat thai nangpaklang, langtha sopso. Labang school hem lo. School hem lo labang ke. LP school hem lo. Lasi la non laso ding lo kedamji. Ko-an tong helo lang ne. Anpar ke arni apor ta ave pen lo. 5 elo. Tame apor ave sitame pale vekpo. Papen nanglitum aphan paklang vekpo. Anso si bor-i ponpo nanglitum aphan mesen mesen a video vlogs kevan thekji aphan sitame bor-i ponpo don atum, lasi nanglitum support non la Kaipholangso Vlogs channel aphan sitame. Lalo, lasi punang lang non thu bomon. Lalo don atum, non abang dambomlo, la jirpo, lake jirpo mane jirpo barim lo lata. Non het pen le kachechini jirpo kali. Sitame abangphutin ta sai dorep ajoine si chetong longle arji dingpiklo, pini chetong long kota ning arongpiklo. Lapen ke la jirpo si non langsun an abangke nangja ponpo. Lasi alangphan ta choro nangji. Amen abangke cheteng ne thudetlo ho jirpo mane. Daniel Kro. Oh, Daniel Kro, sorry. Mane chetong longle arji dingpik ano mate di. 5 years soselo bon ho. Si cheteng ne det. Mane amen si cheteng ne chot he, sitame min abangke jirpo abangke cheteng ne ne. Lalo. Lasi non dampo, la jirpo atum pen rapetpo. Tangte punang lang non thu bomon. Jirpo atum pen pen si dam rapetlo. Mane kelang angtong lo mentu tong theklong dam serarak pune. Jo, la jirpo ta. Ade nang me-o de. Lalo, nanglitum ta vangnon, address abang lalo, Dolamara area si purilo, Sarbi Kro arong pulote dak lo, alangsun amen abangke Risomar Langso. Oh, lasi non dambomlo. Arleng arlu nang-oji do, don atum. Do la, non kelang damji atum side lo. Lasi ko-an tong langmeji ne. Lang dampo. Lasi pini helo first time lo kelang damji, don atum. Lasi dopik ason ason kelang ahormu lapen ke bari bithung ta ingchopikpik. Ba, lele ako si lak daplo don atum. Sitame bor-ipo. Lo. Jo, don atum. La gurlimu bo ko? Oh, gurlimu lo. Jo don atum gurlimu ta do tovar akung. Jo. Ha, la mir ta langmepik jo lake hem. Lake Buguri yo di. Buguri, Bon Buguri. Oh, Bon Buguri, Bon. Ahom Buguri le he. Ahom Buguri. Ahom a-Buguri lo lake. Karbi Buguri Bangali ta. Jo, don atum tovar theklonglo bodi. Arvi ta kejang. Anpar ke tovar abang ke. Non barekha do ke nanglitum chinilo, kanglit kangther lapen ke chitim ingthat. Lake 100% nanglitum majok ta chinilo. Sitame bor-ipo, jo. Lasi pale do sarapo. Lasi don atum, nangtum ka vangon, langlang iktha, lapen ke pachethang lonang, lata Karbi Anglong arlo alangsun. Lasi ko-an ma nangtum pachethang, pachethang. Nanglitum a-support ke kenangsot mati hadi. Lalo. Lasi non kevang kelang pong aphong mate apor an sitame lason thakthak a-vlogs nanglitum aphan puthot kevan thekji aphan neli bor-iponpo. Lalo. Jo. Rit, rit ajo to kove. Ingtat arong saidelo. Ba. Jo don atum lahenlo. Anglong ke lalo. Le daprang pon bon. Chinine lang ta. Neli ke dak arong sor kali depo. Ko-an helo ne ko-an tebok ne tame anglong abang ke lahenlo. Lahenlo jo. Lasong den ha? Ba. Laso anglong amen ke pomiang ta. Haitha Alum to don to. Laso anglong abang ke di kangcheng ek nombor, kangtui ek nombor lo lake. Lapen laso anglong jongsi kebatlo putangte, nanglitum Tarapung Borpung ta kelelo, ketheklonglo. Lalo. Lasi bor-ipon na. Un-an pen never give up lo. Kaita. Alangli jinu kehai ningjever, never give up. Ahok lo lake. Lasi paplengvek nangpo lapen ington nangnelo. Lakpik an lo. Jo, lake my bro lo. Ne ik. Mante dak, non, dak nangkedun atum an aphan sitame choro abang, chorovek nangpo don atum. Athe alanglitum ajoine si pini labangso alangsun ke ilitum thekdam longpo. Lapen nanglitum nangthekdam longpo. Lalo. Lasi pali paprap aphan bor-ipo. Apor abang ave pinlo. Arni. Jo, arni theklonglo ke di. Lasi arni abang ave pinlo, arni kom-olo. Si un-an me paprappo. Inglet ta ingletpik. Kadra ta heno. Ingphat ta dopik. Kau na kaphere nang abang lalo. Chitim pen ingphat min ke. Lalo. Hu. La. Tinglok chik. Hu la. Hu la tinglok chik. Hadak pensi nelitum vanglo. Non ko-an akehelo si kevanglo ma, nanglitum theklonglo. Angto energy lo jo, te ing ibu prap lo. Lalo. Lasi chepaduk nai. Chepadukde putangte aja son da plengple daje po. La bengcherat kangreng aki arjulonglo ke di. Leda po bon don atum vangsrang oi. Nanglitum nanglang tholongpo. Ingphat do apot, ekeng abang lapen abang ke chidu nangkok ke. Mo ingphat nangno chok pote. Abi di thor ya di. Ani sampor abang ronglo. Anpar ke chitim ta do. Lapen ke arvi ta jang mati atum. Inglit hoilo jo. Karbi atum ke lasi use an kecho aphan aram piklo. Jo, lo pak ke thereng tik ke. Jo, non atum phere meme. Inutvet ke komatlo kevang. Ne kevang ahelo. Sitame non alanglitum dokoklo. Ning thepik. Mane alanglitum ke dover, damver, thakver adim lo mati di. Lalo. Lake lang alur ma pilo jo? Lang alur bula. Dong ha. Arphek ado don atum. Arphek. Lasi ilitum Karbi Anglong ke ajat ta do ti. Kenangji ason pen chokple. Arphek dolo. Kelang nangji ason do langsun. Thengpi thengphang ekdom natural. Lasi ilitum Karbi Anglong arlo abang ke monit atum kachinine kele damdedet apotlo. Tame chini-et pusonte kelang me athai dopik, kelang alon dopik. Alangsun lele la. Jo, Lobong ta watpong watpong lo alangli ke. Pi ha? Langsun le ta prangpo. Okay. Oh, pame ha nino along. Aphek tong narok sini pini. Alangroi le ta prangpo don tong. Are Somarlangso pu. Tong ho. Lapen isi alam. Laso arvo ke nanglitum chini pulote lake mo non phita habit dam mon inglong le dam arlok le dam sitame laso arvo abang ke ot nangne, ot nangne athe abang kopilo bap keso. Lake keso kangthak lo don atum. Bap keso ho bap kangsam pu ba. Sorry, bap kangsam. Bap kangsam pu abang don atum. Bap kangsam. Keso kangthak lo lake. Isi alam pachini ingtungduk. Nanglitum vang pusitame athe dak abang ke ingthir jir pensi dam nangji. Pi apotlo mate nanglitum chinilo ingthir jir pensi dam nangji pu alam abang ke. Lasi sandal punon. Sandal king-ot chiplok nangji lapen hadak le-et pote ingthir jir pensi dam nangji. Ingthok longle, thangta longlelo, lasi. Non abang neli ta sandal chiplok ponpo. Yo, alanglitum ta sandal chiplok laplap lo. Hey. Oh. Don atum non alangroi. Jo. La alang thak longlo bodi. La hano alang ke. Lasi don atum jo non abang ke karlu nangji jo thak longlo mati di. Ja, ho alangli ke jo. Arlong thepik pik. Arlong le re o. Oh. Oh. Jo, don atum. Non nangkarlu tanglo la. Jo, lapulo nangkarlu nangji. Jo, don atum. Oh. Arlong le. Arlong kanglit. Atai isi langsun solo don atum. Jo. Koson la Samita? Ini. Langmepik. Langmepik di. Lasi adung van mesi paklang bo don atum. Adung pen alo don atum. Jo. Lahelo, Somarlangso langsun lahelo don atum. Wah. Excited pik lo. Langmepik don atum jo. Hello, badi. Lahelo, langsun ke. Somarlangso langsun pu lahelo don atum. Kelang, me thang kelang lo, ning sam do. Lapen ne athak dolang do. Lapen la athak dolang, la arlu nangpon ta. Arlu abang chepaduk nangkok pu lahelo. Langmepik don atum. Pini helo first time lo dak kevang ke. Lapen la dak kedo-an atum nangkejapon atum hela choro pik parpik lo. Athe alangtum ko-an ne sai suri dosi oksi ne labangso langsun nangkejadun apot ta choro parpik lo. Lasi nanglitum ta vang-ong lo dak. Person. Ya, oh. Jo, don atum, non adung asi nanglo jo. Ha? Jo, don atum. Wah. Ha, ha. Hu dak pen lo don atum, lapen laso athak kedolang do ho. Kelang abang ning sampik lo don atum. Nang vang-o, nanghumri no. Anpar ke un-an pachethang lo nang. Ko-an ma nanglitum ke-share la-an si chethangpo. Nelitum Karbi Anglong ke kelang athai dopik lasi. Nanglitum abang nanghumri non, nanglang non. La-an si pachethang lo nang. Ekdom pa-famous lo nang. Lalo don atum. Lasi nanglitum helo pachethangji atum lalo. Lasi nangtum support kenangsot lalo, like, comment, share, subscribe non don atum. Lapen un-an ke share non nangli jirpi jirpo do-an atum aphan tame lalo. Neli ahin pen choningri alam. Tovar pan nanglo, tovar pan ba. Athak pan nangtum aphan paklang ponpo. Langdam ro pelo nang, neli theklongle penang first time la. Lasi labang ke last aber step abang lo, lake. Jo. Jo. Lalo jo. Wah. Lahelo ta avepinlo jo arni ta. Camera angdeng lok ha. Unlock ko dei. Oh. Pu nangpaklang nang. De. Oh. Okay. Jo, don atum, theklonglo bo. La ko-an ne kangcheng jo. Jo, don atum. Ko-an ne kelang me. Jo. Lapen ke, lapen athak le dam ita dolang. Non two step dolang. La non second lo, la met first ekta lo, lapen la non ekta lo, lapen non two step dolang. Karluji abang tame apor alam dokok pusi, apor abang avedetlo pusi netum hadak abang pali un-edetpo, mo next time apor si netum abang palipo, lalo. Pini abang ke ladak si bang uncholo mane apor alam dokok pulo, lasi hapu-an abang ke kangtingpo, lasi hapu-an abang pali un-edetpo next abang si hapu-an abang palipo, lalo don atum, lasi nanglitum ta un-an, laso langsun aphan tame support non lapen pachethang non, nanglitum support lo tangte, lapen nanglitum share non, un-an pen ke share non. Like, comment, share, subscribe tengne ri non don atum, lalo. Lake Risomar Langso langsun lo. Lasi adung pen an pen nangpaklang thupo. Lasi vang non, nanghumri non, nanglang-ik non nanglitum ta. Lalo. Ilitum Karbi Anglong pachethang nang la-an sose kelang me, la-an sose nanglangdun apot ta, apor kachipi pen nangtum nanglangdun aphan ta, kadokave aphan ta choro parpiklo, ning ingsampiklo don atum. Lasi non abang ke aling chisun dopo lalo. Lasi hapu-an dampo ansi pu nanglangdun thupo mo tangte. Lasi don atum, non abang ke netum aling chisun thupo. Mane kangtinglo jo. La imahang la chechar-olo ne, chechar-o-e ne chechinine dalo. Jo. Kangtinglo, lasi non abang ke arum chisun thupo pulo. Jo, kangting so kalo. Lalo, alanglitum nangcherapdun vekji don atum. Ingcheng-pik don atum. Kevang ma ekdom risk pik jo. Jo, non netum ke chisun nangji ha ho. Anpar ke arve ta kejang mati di. Arve ta kejang apotsi ke inglet ta inglet o risk piklo lasi, lasi. Lake vungpurpi pulo ho. Ko. Inglet pik don atum. Jo, non ke chisun nangpo la. Hapu-an le-etlo jo. Lasi. Vungpurpi pulo hai ha. Koni. Kai vang ve po he. Kaphere ta. Mane dolo mane inglet o mati di. Lalo lasi mo dong piplot piplot lo pote. Ini na polam lo he. Kona? Oh my God. Ho. Ho. Jo, don atum. Risk. Jo. Long an an bithi bonte. Jo, lahenlo alangsun ke don atum. Jo, don atum lalo. Lasi don atum, pini video abang dak si ington pon kokpo, mo next video along chelong nang, lapen ke nanglitum like, comment, share, subscribe non don atum, lasi labangso langsun mata be la, type, labangso, Risomar Langso langsun mata nangtum pachethang un-an pen ke. Neli ke ingthat nangchek ne pini kisu kangthak lo lalo. Lasi chelang rok lo. Lapen ke de, pini video ke la-an si ington nokok don atum, lasi next video along chetong nang, kadokave aphan bye bye, tata.